Renkou du renouveau, ça s'appelle. Lumière du zénith aveuglante, craquement terrifiant, la glace se rompt par séquences, Fongus en escalier, la vieille bruche est condamnée. Silence provisoire entre deux fracas, au loin les machines vrombissent, oasis sylvestre protégée grâce au plan d'eau et son versant. Immanente beauté originelle, lac, bois anciens, oiseaux effarés, tous affectés, ils soupirent profondément. La nature comme les bienveillants, impuissants devant les ruses comptables. Ça, c'est le cahier que ma fille Zoé m'a fait, ma fille que j'adore. Mais j'ai aussi un grand garçon, hein, alors ne pensez pas que je suis misandre. Hein, c'est le contraire de misogyne, si vous ne le saviez pas. Andre, ça vient de andros, homme. En tout cas, voilà, j'ai pondu ça avec plein de graffitis, alors je shoot. J'ai toujours voulu être un garçon. Pourquoi, me direz-vous? Parce qu'ils sont beaucoup plus et mieux aimés de leur maman. Premier repère, refuge et pilier nourricier ou pas. Les garçons ont toujours été plus libres d'aller, de venir, même tard la nuit, de sortir et de voyager seuls. Bien moins en danger à l'étranger, surtout dans les pays du Sud. Je le sais, car j'y étais moult fois et m'y suis fait agresser au moins 3 fois. Hein? Qu'est-ce que tu veux? Plus de coussins et d'hormones, mais pas assez de muscles. Quand j'étais adolescente, je me faisais même appeler Jean en français. Je ne portais que des pantalons, je parlais avec une voix grave, je voulais être un homme. Néanmoins, sans la barbe dans la face, ni un tuyau à grelots entre les jambes. Ça doit être grand, hein? Mais bon, plus tard, 20 ans après, parce que je les aime à l'horizontale surtout, j'en ai choisi un beau, grand, fort, blond et gentil pour me faire des petits. Mais quand même, porter des enfants, devenir tout à coup, excusez-moi, j'ai sauté une page, ça roule tout seul, grosse, je sais que j'ai écrit ça, mais ça sent bien, c'est le cahier Canada, c'est pas solide. Donc tout à coup, grosse, lourde et nauséeuse, me faire pomper mes maigres réserves et arracher une partie de mes fondements, sourire, souffrir autant, perdre tant de sang, comme si 40 ans de menstru, ça suffisait pas. Puis subir 2 ans de quasi-insomnie chaque nuit et jour, être la seule à me faire téter les nerfs et les tétons, perdre tout charme, autonomie, revenus, dont ma chère liberté, ça non plus, non, j'ai pas aimé. Mais de la maternité tout de même, je retiens et je garde des merveilles de ces magnifiques fruits quasi parfaits de nos amours et mes entrailles quand même. Mais aujourd'hui encore, à la veille d'être vieille, me sentant de plus en plus androgyne à nouveau, je regrette encore d'être une femme. Car juste d'être femelle, immigrée seule, même après avoir publié 4 livres et parlé 4 langues, je suis toujours sous-estimée, sous-évaluée, mal payée. Et désormais, avec de moins en moins d'attrait physique ni fortune, en ostensible majorité numérique, pourtant, parce qu'un homme a 10 fois moins de chances de finir sobre à mon âge et de lever les pattes, même si je vivrai donc une décennie de plus, bref, ça me plaît toujours pas plus d'être née femelle. Du début à la fin, la vie d'une femme est biaisée, injuste, quoique ce soit encore bien moins pénible ici qu'ailleurs. On sait bien, mais quand même. Merci.